Tahaksin teid tervitada Muusmi poolt programmijuhina ja mul on väga hea meel, et see üritus sellisel kuupäeval siin majas juba teist korda toimub ja ma loodan, et see saab ka meil traditsiooniks. Ja enne kõik ka see etendus, mida me kuulsime või ja nägime, on üks, mis võiksite siit võib-olla ka täna kaasa võtta. Et see, mille nimel tegelikult või mille eest põgeneti ja mille nimel ja mida inimesed läbi tegid, et olla võib-olla tänulik selle eest, mis meil täna on ja mäletada kõiki neid, kes on ohverdanud ennast tegelikult enda kodumaa eest. Aga ma annaksingi nüüd sõna üle Imbile, kes juhatab sisse ka meie külalised täna siin. Edu teile vestlusel. Tõesti suur-suur tänu, et mul on võimalus seda paneeli juhatada. Aitäh Iivi, aitäh Vabamu, aitäh kõik korraldajad. Et see on tõesti ainulaadne. Selles mõttes on sellel aastal ainulaadne sügis. Et kui ma ise ju Kaarel Kirjanik ja filmitegija mänu-uurija, siis ma võiks vist üsna kindlalt öelda, et nii südamliku ja nii sellist empaatilist sellist põgenikele pühendatud üritusi või aega ei ole minu arvates üldse olnud. Et see kaastunne, empaatia, teiste lugude kuulamine, nagu nüüd me kuulsime seda lugu, mis oli tõesti liigutav ja lihtsalt sõnul seletamatu, kuidas need, kes ellu jäid, kuidas nad jaksid edasi elada. Nii et minu arvates on see traagiline aeg, mis 75 aastat tagasi oli, siis täna me meenutame seda niimoodi, et see hoiab elu ja kasvatab empaatiat meie vahel ja ka hajutab igasuguseid eelarvamusi, mis on ka võib-olla tekinud nende aastate jooksul, et pagulase eestlased tulevad tagasi ja võtavad meie kodud ära ja kõik niisugused asjad. Siin saalis istub üks mu väga hea sõber, Meeli Tui, tahaks seda öelda, et tema on mulle väga palju avanud just seda põgeniku osa ja ma tean, kui palju nad ka praegu aitavad oma kodukohta ja annavad välja stipendiumi ja avavad kohe vanade kodu, nii et tehakse palju ilusaid ja südamlikke asju. Aga läheme nüüd teema juurde ja nende fantastiliste inimeste juurde, kellega ma olen saanud siin mõnega esimest korda, aga üllega natuke ka varem tuttavaks ja kuulanud nende lugu ja mõelda, mida me räägime siis selle 45 minuti jooksul. Et see, mis me kuulsime, mida näidendis need lood tulid esile, need lood olid juba piisavalt traagilised lood. Ja meil on siin üks mänu-uurija, Enn Hallik, kes on koos Tiit Läänega koostanud 6 raamatut pagulaste saatuse kohta ja tal on tegelikult kotis ka mõned raamatud, et temalt saab osta, aga ta on tagasihoidlik, ta ütles, et ta seda välja kõva äelega ja reklaami, aga mina reklaamin, et mul meelest ära ei lähe selle jutuga. Aga siis ma mõtlesin, et kui me oleme need kurvad lood kuulnud ja kui me arutasime Ennuga telefoni teel, meie, kes me oleme kasvanud siin kodu Eestis ja meil on jälle oma traagilised lood, aga see, mis on nagu hämmastav, et nendele raskustele vaatamata, kust leidus see elujõud ja tahe jälle oma elu ja eestlaste elu edasi viia ja veel tegeleda vabadusvõitlusega ka kõik need 50 aastat. Nii et see on ka tekib selline eksistentsiaalne küsimus, mis tähendasid need 20 aastat Eesti riigi iseseisvust, millist jõudu me saime siin ja seal ja kõik me tahtsime seda 91. aastal tagasi saada. Kõik kuulete hästi või? Kui tore. Aga nüüd meil on, kui enne näitlejad esinesid ja tulid väiksest kohast siia rääkima, siis minu vasakul käel istub Ülle Edermaht, tema on USA-st ja Maie Paro,
kes on Austraaliast, jäädvustab hetkel eestlaste mälestusi ka, töötab seal Austraalias arhiivis ja siis Enn Hallik, ajakirjanik ja raamatute koostaja ja mälu tallendaja. Täpsemalt pensionär. Täpsemalt pensionär. Nüüd saime sellega teada. Et siis ma küsiksin teie käest, Ülle ja Maie, kuidas see algas, teie olite lapsed, kuidas see algas, mida te mäletate, kuidas see algas teie põgenikutee, Ülle? No kõigepealt ma tahan öelda seda, et ühel daamil on õigus enda vanust salata. Ja ma ütlen, et ma olin sülelaps, aga ma mäletan hästi. No te kõik oskate liita juba. No jah, ma olin küllaltki suur, et ma mäletan kõike küllaltki selgelt. Ma ei tea, kus sa tahad peale hakata. No kõigepealt räägi, millises perre sa olid sündinud ja kuidas te hakkasite, sa olid suur laps, eks ole, sa mäletad. Aga sülle võeti siin ka, ikka gümnaasiumis võetakse sülle, eks ole. Sõbranna. See oli puhtas tõenusest. Et kuidas see tulite? Te tulite Tartust ja see põgenemine ei algas ju teil juba tükk aega varem. Jah, kõigepealt ma tahan öelda seda, et see otsus põgeneda. Ma lihtsalt ei kujuta ette, kuidas see tehti. Nüüd, kui ma olen ise täiskasvanud inimene ja mul on kodu ja lapsed ja minu vanemad olid 30-tes väiksed lapsed, karjäärid, kodud, pered, sugulased. Kuidas sa võtad kompsud kätte ja lähed ära, ei tea üldse kuhu. See on õudne otsus teha, ütlemata raske. Su isa oli advokaat? Mu isa oli advokaat, ta ei olnud mitte poliitik, aga nad olid küllaltki tegevad seal Tartus. Ema oli naiskodukaitses ja nii edasi, ema oli õpetaja. Aga me olime juba küüditatavate nimekirjas, seda me teadsime 1941. aastast. Nii, et see otsus oli, ei saanud vastu vaielda. See oli tegelikult elu päästmine, enda ja pere päästmine. Ei olnud mitte sõja eest lahkumine või sõja eest põgenemine. Ja see on väga tähtis sellepärast, et paljud arvavad, et läksid parem elu peale või nii, aga see ei olnud üldse mitte nii. Sa läksid täiesti teadmatusse tulevikku. Ja te tulite Tartust? No jah, tegelikult me olime maal suvel. Ema ja isa olid Tartus, lapsed olid maal. Ja ühel õhtul siis ema ja isa veel päeval tulid siis maale. Ja see oli üks imelik päev. Vanaema ikka käis ringi ja kogu aeg ema ja isa, ema ja vanaemad kogu aeg pisarates. Ja vanaem ikka tuli minu juurde, meie juurde ja kallistas meid kogu aeg. Iga kord, kui ta meid nägi, ta kallistas meid. Ja ma praegu mõtlen, kui... see on kõne teise kurv vaheldas, ma nii mäletan ise selgelt. Ja muidugi ma ei teadnud siis, mis see täpselt oli. Ka lapsed ei teadnud seda põhjust tegelikult. Lastele just ei seletatud täpselt, miks ja kuhu ja kuidas. Aga siis õhtul... minu magamistuba oli köögi kõrval. Ja ma kuulsin kõike seda juttu, mis ema ja isa rääkisid, et nad peavad minema, peavad põgenema. Muidugi vanaema ütles, et jätas, et meil oli ühe aastane beebi. Ja mina olin siis, nii, ja siis mul oli väike õde ka, veel kolmekesine kolm tõrkud. Ja vanaema ütles, et jäta see beebi, see laps tema juurde, et tema, mis sa lähed lapsega. Muidugi ema ei jätnud. Me mõtlesime, et tuleme ju tagasi, aga see kui mine täiesti, igavesti. No jah, ja ma siis kuulsin seda juttu seal köögis ja olin, me läheme Saksamaale ja mul oli natukene nagu põnev tunne alguses. Ma olin saksa keelti õppinud ja mõtlesin, et see oli päris tore, kui me Saksamaale. Aga see ei kestnud kaua. No siis tuli ikka välja, et see põgenemine on ikka midagi muud. Ja järgmine päev on hommikul, see on hommikusööki. Ja panime kompsud pankrisse ja vana isa ja isa istusid sinna pankrisse ja ema oli kogu aeg pisarates.
vanaema oli pisarates ja seisis täna palju lepitud niisugust taskurätti või mis iganes. Ja mul on see nii silmad ees ja see on nii, nii valus mõelda. Noh, ei. Aha, see on, ja see on minu viimane pilt minu vanavanematest ja kuidas me lahkusime seal väravast ja läksime siis Tartusse. No sealt läksime edasi rongiga Tallinnasse, sest see oli just kuu aeg enne, kui Tallinn langes, kui Tartu langes, ka isa ei saanud ka kaasa minna, isa pidi tööl olema. No ja siis läksime Tallinnasse, kus me siis ootasime siis laeva peale minekut. Ma lähen edasi. See oli Gustav Adolfi gümnaasiumis. Jah, no meid pandi Gustav Adolfi gümnaasiumi võimla saali. Ja me olime seal kuu aega, 30 perekonda, magasime seal purandal ja ootasime transporti laeva peale. Ja mehed olid kõik tööl, nemad ei olnud seal, olid emad ja lapsed. Ja mis juhtus, lastel tulid täid pähe. See on kõige hullem asi sellest kuus ajast minule, sest meil kõikid olid täid pead, igatahes. Siis tuli see päev, et siis isad tulid, mehed tulid kõik siis sinna, kuna Tartu oli langenud ja nemad kõik jõudsid siis Tallinnasse. Ja saadeti veoautod, kolm veoautod, et sadamasse minna. Noh, kõik trügisid ja panid komsud sinna nende autode peale ja lapsed ja kõik niisugune, kuidagi niisugune trügimine ja paanika oli. Ja noh, isa siis just, ma lähen ruttu, panen komsud siia auto peale ja nii. Ja emal oli kolm väikest last. Mina pidin hoidma enda väikse võe käest kinni, emal oli laps üles. Ja me ei saanud lihtsalt peale. Mitmed teised jäid ka maha, sest no, ei lastega lihtsalt, ei, kõik trügisid peale. No, kõik olid paanikas ju. No jah, ja siis isa ütles, me saadame auto järgi, auto tuleb järgi. Aga kui nad ära läksid, siis tuli pommitamine. Ja olid iga, no, läksime siis keldrisse. Ja no, see oli väga hirmuäratav asi, mutta sinna IAG ei pääse, mis nüüd saab. Aga siis see lõppes ja tuligi auto meni järgi. No see oli 19. See oli 21. september 1944. Ja no, läksime sadamasse. Meie ja paar teist perekonda ka lastega. Seisime seal sadamas. Oli kolm laeva, üks oli Moero, üks oli meie laev ja see oli veel üks laev. Lapland. Ma ei tea, mille me meie olime, ma ei tea. Mina olin Mindeni peal, aga ma ei tea. Te saite natuke hiljem kohale tantsigi. Ja see oli meie laev. Sest ta tegi mingise tiiru ja me pääsesime sellepärast, et ta tegi mingise tiiru. No igatahes, no siis seisime seal sadamas, trepid olid pikki üles pandud. Ja ma mäletan nii selgesti, kus me nüüd läheme. Ja üks mees oli seal Moero peal ja ütles, et oh, tulge siia, proua, tulge siia, me laseme siin siin peale. Aga siis me nägime, et isa oli teise laeva peal ja tema juba leidiks, et ei, tulge siia, tulge siia. Siis jooksime edasi tagasi seal sadamas ja siis läksime selle teise laeva peale, kus isa oli, me ei panti, kus me peale saime, aga panti mingisugused trepid alla ja läksime siis selle laeva peale. Noh, laev hakkas liikuma tollel õhtul. Oli juba videvik, ma ei tea, mis kell võis see olla, aga siis sõda nüüd oli lähemal ja lähemal kõik sõjamüra nüüd igal pool. Ja noh, siis laevakas liikuma ja naised ja lapsed olidki laeva põhjas, aga kõik kogunesid pardale, nagu nemad siin rääkisid siin ka Moeroga, kõik kogunesid pardale. Ja siis lauldi, mis on maailma ja rõõm. No, igal juhul. Niimoodi siis jätsime Tallinna silueti selja taha. Ja läksime pimedasse tulevikku. Aitäh, Ülle. Aga Maie, sina olid tõesti kaheaastane. Jah, mina olin. Ja. Mina olin väike laps. Ja on kuulda. Kas see töötab? Ma olin kaheaastane. Ma ei mäleta väga palju. Ma mäletan, mida mul on räägitud, aga
meie põgenemine oli sellepärast, et mu isa oli lennuväe ofitser ja nende salgele anti käsk, et nad peavad lendama Saksamaale. Ja mehed ütlesid, et nad ei lähe, kui nende perekondadel ei ole evakueerimisplaanid. Nii keegi tähtis inimene tuli Riiast ja organiseeris meile paperid ja tuli välja, et meid määrati Laplandi peale. Ja minu ema ei tahtnud üksinda minna, sest kus sa lähed, mis seal ees on, ta rääkis tädi laugu pähe, tädi tuleb ka, tädi ja tädi tütar. Ja mu tädi oli palju praktilisema vaatega, tema siis keetis süüa ja pakkis toitu juures, sest ega põgeniku laeva peal restorani ei ole, kui sa kaasa ei võtta, siis sa ei söö. Nii et me elasime Tallinnas, nii et saime sadamasse ja ema haaras sadama mullas peotäis mulda, mis ta pani ühe väikse rohutopsi sisse. Ja ta kandis seda omaga kaasas terve elu ja kui mu ema suri, ma tegin väikse siidikotime oma venna ristimispaalast ja panin emale kaasa, kuna ta oli kannud seda nii kaua endaga. Aga tädi tahtis Moiro peale minna, sest Moiro oli nagu turvalisem laev, haigla laev, ega keegi seda ei pommita, aga Moiro oli täis, nii me ikka läksime Laplandi peale ja olime seal laev, onu tuli meile järele. Ja tahtis, et me tuleme ära, et Eesti, et Big Hermanis on Eesti lipp, et kõik on hea, et ei ole vaja minna, aga ema ja tädi otsustasid, et nad ikka läpad, nii et olime siis laeva peal, laev tõmbas reedile. Inimesed seal nägid, kuidas Tallinn põles ja siis nii vara hommikul 22. septembril laevad sõitsid Saksamaa poole ja kuna minu isa oli lennuväes, minu ema oli väga harjunud lennuki häälega, sest iga kord, kui isa tuli ööluurust, ta lendas üle vana isa talu või ema maja, kus me elasime, andis märku, et ta tuli tagasi, sest palju muidugi ei tulnud tagasi. Ja järgmine hommiku me olime pardal ja mu ema ütles tädile, et lähme alla, et lennukid tulevad. Ja ema kuulis lennukid enne, kui Lapland andis märku, et ta tuli. Ja Lapland, see nii palju ma olen kuulnud, et esimene torpeedo, mis oli Moirole mõeldud, läks Moirost mõelda. Ja teine torpeedo, mis oli selle kolmanda laevaga, mis oli RO-22, see läks ka mööda. Ja see torpeedo, mis oli määratud Laplandile, oli, aga kapten keeras laeva eest ära, see läks Laplandist mööda ja Moirol otse tagant sisse. Nii, kui me oleks Moiro peal olnud, see ei olnud turvalisem. Ja Lapland siis tegi suure tiirule, kui hakkas Moiros päästma neid, kes veel elaks oli. Ja lõpuks me siis läksime Danzigi. Danzigis olid juba inimesed valmis vastuvõtta, kes andsid süüa ja nii. Nii ma tõesti ei tea, kuidas see oli, aga Saksamaal oli põgenikudel igasugused abid kohad. Me olime sõja ajal põgenikud seal. Need, kes Rootsi läksid paadiga, läksid vaba maale. Meie olime sõja aega seal. Nii et meie põgenesime Danzigist edasi Frankfurt Oderisse, aga kui rinne tuli sinna lähedalle, siis ema läks tädile järele ja need neli lennuväe naist koos lastega hakkasid siis rindest põgenema ja me põgenesime lõuna poole ja lõuna poole, kuni me jõudsime Bayerisse. Ja Keislingen oli see siht, kuhu me pidime minema, aga tädi leidis Saksamaa kaarti ja otsustas, et Keislingen on liiga suur linn, et see ei ole turvaline. Et ta läheb hoopis Murnausse, mis oli üks väike küla või linn Müncheni lähedal. Aga piletid olid kõik mujale ja kui kontroll peale tuli, siis tädi tegi suured silmad, et tõesti pale suunas, et me ikka tahme Keislingeni minna, siis see kontroll läheb. No kui te Müncheni jõuate, siis te peate võtta selle rongi ja tagasi tulema senna, aga muidugi kui me Müncheni jõudsime, me istusime Murnau rongi peale, sõitsime Murnasse, jõudsime sinna õhtul ja ma tean, kunas see oli. Sest järgmine päev oli minu sünnipäev, nii et 21. september lahkusime siit, homme on see juubel minule, ja 7. veebruaril jõudsime Bayerisse. Õhtul jõudsime jaama, kõik oli pime ja naised tegi nii palju lärmi, et eks ametnik ilmus kuskilt, et mis te siin karjute, oli vaja ööbida, viidi linna, see oli niisugune ida põgenikude abipunkt, kus me ööbisime seal. Ja järgmine hommiku ema ja proua Nõmm läksid linnapeaga rääkima, sest linnapead pidid nagu
lennuväe ohvitseride perekondadele majutus leidma. Ja nad olid paar minutit ära, tulid tagasi, karjusid, mäed, mäed. Nad ei teadnud, kus nad olid ja tuli välja, me olime Alpide jalgas ja Alpid olid, taevas oli sinine, päike paistis, Alpid olid lumega kaetud. Ja linnapea oli väga kena, määras meid Veendorfi külasse, iga pere sai toa erinevasse talusse ja seal me olime sõja lõpuni, sest me olime sõjapõgenikud, kuni sõda lõppes ja siis läksin alles tiipilaadides, aga ma jätan võib-olla tiipilaadi jutu. Ja see on väga huvitav ka võib-olla inimesed ja mina ise ka kaasa arvatud võib-olla ei ole kõike neid osanud süstematiseerida ja ei ole osanud ka seda mõelda, et tõesti, et kui te läksite, siis ei olnud veel sõja lõpp. Aga kas kumb teist ütles, et Saksamaal, kas Saksamaal oli 6 miljonit põgenikku? Pääle sõda tiipi kroonika järgi oli 6,5 miljoni. Võtjad juba võib-olla kodutud inimest, ma ei oska eesti, displaced person, teil olid põgenikud, sundtöölised, kes sinna olid tulnud, inimesed, kes ei kuulunud Saksamaale. Need oli 6,5 miljoni. Need olid Ida-Euroopa põgenikud. Ja. Muidu seal oli tagi 70 miljon põgenikku. Enda oma inimesed, Saksamaa oli üks rusuni. See oligi väga huvitav, mis te ütlesite ka, et need Saksa enda põgenikud ja ma olen tutvunud ühe väga huvitava prouaga, kes üks Eesti naine päästis teda ära Königsbergs, ehk nüüd siis Kaliningradist. Lihtsalt seal oli nii kohutav inimesed pääsen põgenema, nii et neid põgenike tuli ja see on nagu ette kujutamatu. Ja siis teine asja ma lastsin veel küsida, et mis siis sel ajal sakslased ise veel ei olnud põgenenud ja olid nad sõbralikud teie vastu? Mina, nii palju kui ma mäletan, seal Veendorfi talus elu oli mugavam, aga ma olen kindel, et see tee peal ei olnud, sest me põgenesime ju rongidega nii kui oli. Kui rööpad olid puruks, siis sa läksid jala järgmise jaama, siis sa sõitsid rongiga sinna, kus see rong läks. Ja ma olen kindel, et keegi sakslane ei olnud õnnelik, kui neile järsku määrati perekond nende elutuppa. Ja see oli veel sõjan, mitte kui amid hakkasid neisse rõikama, kas see oli sakslased. Aga toidukupongid meil olid. Korterid sa kuskil leidsid, nii et eks sama sõbralik kui keegi teine maalani, kui võõrad tulevad sisse, aga neil ei olnud midagi, nagu, nad ei saanud midagi. Ja, aga Saksama linnu veel ei pommitatud? Sellepärast me tädi ei tahtnud keesingeni minna, ta tahtis, et pommitakse. Mis see väiksema küla, kus nad lendavad üle ja ei pommita. Aitäh! Nüüd ma jõuan Ennuni, sest siin on tõesti palju näidend ja nüüd see kõik see minek ja see, aga Enn ja siis Tiit Lääne, teie läksite ja te olete koondanud need lood kaante vahele ja sa ütlesid, et kui sa kõik need lood isegi siia maani, et see millise psühholoogilise, kuidas see psühholoogiliselt sul on mõjunud, no nii üleüldse, kui sa tegeled mäluga ja mäluga artistamisega inimeste saatustega, et siis see on selles mõttes päris ohtlik. Ma olen ka 350 kulaagi vangi ja Siberis külitud inimest intervjueerinud ja viime teinud, et see läheb pikaks ajaks nagu tõesti sinu vereringesse, et see ei ole väga lihtne sealt välja tulla. Et kuidas siis sina ja kui te nende lugude juurde pääsesite, et see tohutu empaatia, need on väga head raamatud, ma pean ütlema, et need parimad jälle, aga no kõik raamatud on väga head, mis on ikka kirjutatud sellest ajast. Aga mina õppisin siit jälle ka väga palju uusi asju. Aitäh! Neist aegadest, millest Ülle ja Maija rääkisid, mina ei olnud siis sündinud küll. Aga ometi oma seos on sellega minul ka, sellepärast, et mu isa oli Pärnus politseinik, kõva spordimees ja politseinik Eesti ajal. Ja sellel sügisel oli ka teda Pärnus Vingitänava otsas paat ootamas, et minna. Aga
Merg oli tormine sel ajal ja ema ütles, et tema merd ei kannata ja nii nad siis nagu maha jäidki. Kuna ta oli ka, ilmselt keegi ei kaevanud, ta läks Saksa ajal, töötas juba kuskil tünnitööstuses, siis ma olen üritanud ka uurida arhiivist siin, et noh, et kas mingid toimikud või kas keegi ka kaebas ja nii edasi, ma ei ole saanud väga pihta, aga noh, ühesõnaga teda eesti keeles öeldes nagu ära ei korjatud, et ta ka minul on oma seos selle. Aga mis muutub nüüd Imbi küsimus, siis jah. Kuskil 130 lugu on neis kuues raamatus ja neist siis noh, üle poolte on minu kirjutatud intervjuud teinud ja ma ütleks niimoodi, et ma olen päris palju esinenud ja ka lähipäevil on mul ühes raamatukogus veel esinemine ja kui ma ikka hoogu lähen, siis ma ütleks, et mu jalg väriseb väga kõvasti ja mul on klomp kurgus, tuleb praegu juba. Et midagi teha ei ole, sa elad ise neid asju üle ja sama on ka näiteks nende lugude intervjuude tegemisel. Kui ikka sinu vastas istub ülikooli professor ja ta silmis on pisarad, vana mees, siis on ka sinu raske. Kui sinu vastas istub mees, see oli Melbourne'is, kes räägib noh, niisuguseid lugusid sõjast, et sa näed, et sa tahaksid vahepeal küsida, et oot, kuidas see asi nüüd oli, et ole ja ütleme selle nime uuesti, sa ei saa seda öelda. Selle pärast, et siis võib see tema jutul õng katkeda. Sinu asi on ainult katsuda, alguses me muide veel kirjutasime käega üles ja oli ka päevi, kus me tegime 3 intervjuud. Õhtuks sa ei teadnud enam, mis su nimi on. See oli noh, endale emotsionaalselt nii meeletult raske. No lõpuks kõik olid juba diktofoniga, aga samas jah, ega sa ei katkesta ikka inimest, kui ta saab selle jutu jooksma. Nii et vastus küsimusele, see on ka meile olnud emotsionaalselt väga raske. Samas me oleme kogu aeg teadnud ja rääkinud ja teadvustanud nii endale kui neis raamatutes. See on missioon. See on meie missioon. Katsuda, rongi taga tulesid veel püüda. Sellepärast, et aeg on nii palju mööda läinud, kui me oleks suutnud seda teha 20 aastat varem, kui palju talletamist väärivaid saatusi on kadunud igaveseks ja sa ei saa mitte iialgi neile pihta. Et üli põnev, ma lihtsalt räägin võib-olla, noh, kui põnev võib olla ka see töö. Intervjueerisime Roman Toit Torontos. No telefon mul oli, mõtlesin, et helistaks, aga noh, ikkagi niisugune mees, ikka teine Erne saaks nagu ja helistan ja noh, ma ei tea, no kui teil väga vaja on, no eks te siis. Mõtlesime, no selge, kui ei soovita, siis oleme viisakad, ütleme aitäh ja nii edasi, aga käime selle ukse taga ikka ära. No läksime siis sinna ukse taha, laseme kella ja Roman siis ta oli 96 või midagi nii kui 7. Tuli oma raamiga sinna vastu ja särab nii kui päike. Mehed vennad, ta oli see väljend, mehed vennad, tervist, no astu kui edasi. Nii et, ja siis hakkab tulema. Tähendab, ta rääkis, me ütlesime talle ka, mis nagu vaja oleks või mida me nagu sooviksime või milles see raamat on või mis see formaat on. Ja ta räägib natukene niimoodi, ta siis läheb kõrval, hakkab spordist rääkima nii edasi. Roman Toile sa ei ütle, et oot, stop, eks ole. Nüüd läks nagu metsa, eks ole, lähme nüüd õigele teele tagasi. Ta läheb ise õigele teele tagasi. Siis tõmbab kõrvale praeguse aja poliitikasse, eks ole, jälle läheb tagasi ja niimoodi pani 4 tundi. Ma ei tea, diktofon oli meil punane, patarei, siis vahetasin vahepeal. Siis ütleb, et mehed vennad, nüüd me sööme. Ütlesin, kuidas me sööma läheme siis? Ei, no autoga läheme. Ai, algu tal enam alle ei olnud. Aidak, tõstke mind rooli taha. No, vähe hirmus oli, tõstsime ta rooli taha. Paned mööda Toronto linna niimoodi, üks käsi rooli peal ja niimoodi lõdva. Meil olid juuksed peas püsti. Aga no juuda teadis, kus, mis ja kuidas, eks ole. Siis läheme mingi söögikohta oli, ütles, et vaat, see on niimoodi, et seal taga pingi peale, et seal istus Erne saaks ja nüüd istute seal teie. Ja ma tõstan selle laua tühjaks ja ta tõstis selle laua tühjaks. Seal, te istute nüüd mujale ja siin istuvad minu sõbrad.
No siis me sõime seal ja siis ütleb, mehed vennad, konjakid ka teeme pitsi. Ja siis noodu toot, ära te nalja, Roman, et sa oled ju autoga. Mis see mehele teeb? Aga õnneks unustas ära selle. Siis ütles, nüüd ma viin teid sinna Tartu kolledžisse tagasi. Siis noodu toot, et rahu, me läheme ikka taksoga, et katsu siin lähedal on sul koju. Eelistasime pärast, ta jõudis ilusti koju. Aga siis, kui lugu oli valmis, ma olin uuesti Torontos ja siis ta oli juba ehatares, ratastoolis juba, aga nägu säras, lõunalauas, naised õitsesid ümber, et nii tore oli. Et noh, vapustavalt tore mälestus. Aga neid mälestusi on hästi palju ja ma ütleks, et nende intervjuude tegemisel mina leidsin ka õige mitmeid, ütleme siis eluaegseid või igavesi sõpru ja leidsin nii sooja inimesi, nagu harva võib leida. Noh, ma nimetaks näiteks Ranniko Taati, ehk Edmund Rannikot Austraaliast ja ka praegu siin Tallinnas viibivad Lehti Merilood, kes kahjuks küll kukkus siin kaks päeva tagasi ja ta tahtis väga siin olla, nii et ma just olin ta juures ja ta palas pisara ja ütles, et ma nii tahaks tulla, aga ma sain nii palju haiget kukkudes, et ei saanud tulla. Nii sooja inimesi ja nii, noh, ütleme igavesi sõpru on leitud. Ja ma olin kaks päeva enne siia tulekut, ma olin Soomes, 30 Soome pensionil olevat ajakirjaniku, tahtsid, et ma näitaksin ja räägiksin nendele Haapsalust, sest ma armastan selle linna väga, et mul on selline armusuhe tekkinud aastaga selle linna suhtes, siis see on nii loov ja selline täis ajalugu ja kultuuri. Ja ma olin nendega koos hotellis, mis oli otse mere ääres ja ma õhtul vaatasin, oli peaaegu täis kuu ja laine tuli vaikselt randa, ma tegin selle rõduukse lahti ja seal oli kaks paati ja ma mõtlesin, kuidas need inimesed siin läksid, sest eelmine päev oli veel väga tugev torm. Ja ma mõtlesin seda ja mis muga juhtus oli see, et ma öösel ärkasin selle peale, et ma nägin, et ma olen paadis ja seal on kõrged nagu ääred ja siis ma ärkan selle peale, et see paad kõigub niimoodi ühest äärest teisi ja siis lihtsalt läheb kummuli ja siis ma hakkan uppuma. Ja ma mõtlen, et ma ei ole saanud oma pojale öelda, kui väga ma teda armastan, et kas ma olen piisavalt öelnud. Ja siis selle peale ärkasin üles. Nii et need lood läksid kuidagi nii südamesse ja see unenägu on mul meeles praegusel hetkel ka, kui ma olen siin ja kõik neid lugusid kuulan ja eile ka seal näituse või mis oli Teaduste Akadeemias näituse avamisel. Nii et need kuidagi, need on nii võimsad lood ja kuidagi lähevad alateadvusse. Ja siit ma lähen edasi, et kui te olite juba põgenike laagris ja see, et mis on mind tõesti vapustanud, on see tohutu organiseerimise võime, mis eestlastel on. Et siin ma Ülle ja Maiega, nemad ütlevad mulle, no ja mis siis, me hakkasime siis organiseeruma. Aga tegelikult see on üks väga suur ime, et ka igal pool ei hakata organiseeruma niimoodi, et sa hakatakse looma oma laulukoore ja spordiorganisatsioone ja pannakse see pisikene Eesti kiiresti püsti. Et noh, minu arvates see Eesti põgenike lugu on ka üks niisugune lugu, mis tõesti vääriks hästi tugevalt ka rahvusvaheliselt esile tõsta kui ühte ime lugu ka traagilisusele vaatamata. Et kuidas, muidugi Ülle või Maie mõlemad ütlesid, et siin oli vanematel ka lootus, et see on ajutine ja pääseb tagasi ja on vaja elu hoida aktiivsena. Kuidas see elu seal põgenike laagris oli ja kuidas see kõik see organiseerumine ja väikese ühiskonna ülesehitamine toimus? Et see oli ka see, mis en tegelikult tahtis rääkida alguses, ma tean, et see oli, sellest me rääksime telefoni teile, et kui suur ime see kõik oli. See ime lihtsalt, see elujõud, mis tuli. No, meie laagri elu oli nagu väikses eestlus. See läks ju siit kaasa, see eestlus ja see vanemate, see idee, et peab Eesti kooli minema, lapsed peavad kohe eesti keelt õppima ja tegema. Ja
kõik pandi kohe tegevusse. Laagrielu lastele, minule vähemalt, minusugustele, oli väga lõbus. Sellepärast, et me olime olin Augsburgis ja me elasime kasarmutes, mis olid enne sõjavangid seal olnud. Igavesed mustad ja koledad need korterid olid, aga me puhastasime need ära muidugi. Oli nii, et ühes trepikojas oli 6 korterit. No nii, 2, 2, 2. Ja meie korter oli nii, et oli 2 magamistuba ja köök. Ja minu perekond, 5 inimest, olime ühes magamistoas. Teises magamistoas oli perekond 4 inimesega. Ja meil oli ühine köök ja ühine WC. Noh, me ei saanud siis kodus toas palju olla. Me olime enamikus väljas. Me mängisime palli, me tehti igasuguseid töögruppe ja tantsugruppe. Ja võrkpall käis kogu aeg. Noh, meil oli kaidid ja skaudid ja meil oli tegelikult tore elu. Aga vanematel oli see väga pingeline, väga, väga raske aeg. Kogu aeg oli see mure, mis nüüd edasi saab, mis lastes saab, mis meis saab, mis nüüd tuleb. Ja muidugi siis oli ka see tagasi saatmise idee, et venelased tulid ju sinna ikka rääkima, et noh, Eesti on nüüd vaba, miks te siis siin hoiate meie inimesi ja pidi ameeriklastele kohe kangesti seletama, et ei, et see, no see oli Ameerika tsoonis, et Eesti ei ole mitte vaba, me tagasi läheme kohe Siberisse ja nii. Ja lõpuks nad said aru, et ei, et meid ei pea tagasi saatma. Aga see oli ka üks mure alguses, et mis meis nüüd saab ja mis edasi saab. Aga siis, no jah, siis vanemad muidugi kohe alustasid igasuguseid. Noh, Eesti kool muidugi pandi kohe käima kuskil Pööningul, meil oli klassiruumid Pööningul alguses. Ja siis esimeses leeris, detsembris, oli 400 leerilast. Ja nii, et kõik hakkas ruttu-ruttu käima, ruttu-ruttu ellu. Noh, ma ei tea, mida. Ja mis lendis oli? Augsburgis. Meid oli, ma arvan, paar tuhat eestlast, üle 1000 igal juhul, mul ei ole täitsa kindel, üle 1000. Mitte nii palju kui Geislingenis, aga meid oli ka ikka. No oli nagu väike Eesti linn oli, eks ole. Mis Maija oli muidugi pisikene, aga kaua sa olid? Te olite ju päris kaua seal põgenike laagris. Noh, me olime seal 5 aastat sõja lõpus, kuni Pilaadun pandi kinni 1950, nii et 45 kuni 50 oli võimalik elada, aga suurem osa inimesi ei elanud seal nii kaua. No 47 hakkas see suurem immigratsioon, nii et mõned inimesed oli ainult 2 aastat. Aga selle laagritega oli nii, et Ülle rääkis, et nad elasid Augsburgis, aga UNRWA, kes oli nagu see organisatsioon, kes selle üle vaatas, lubas rahvusgrupp, mõned olid segalaagrid, mõned olid Balti laagrid, mõned olid ainult Eesti laagrid, muidugi Läti laagrid ja nii, aga ma räägin eestlase laagrid. Ja need amid lubasid rahvusgruppidel organiseerida ise, mis tahtis. Õnneks meil oli väga palju väga aktiivsed, energilisi ja intelligentsed inimesi, kes said neid asju organiseerida. Aga kuigi see oli nagu eestlase teha, see ei olnud absoluutne need. Võis üks päev pannakse see laager kinni, kõik viidi kuhugi mujale. Meie elasime Augsburgis. Millegi pärast me läksime sealt Insulasse, mis oli peike laager ja vähe eestlasi. Olime seal mõni aeg, siis meid viidi üle Viilandsaagi. See oli see laager, kus me lõpuks olime. Viilandsaag oli üks väike alevi, kus võeti 8 maja eestlastele. Sakslaste maja? Ja. Ameeriklased ei säilinud saaklas üldse, lihtsalt visati maailmast välja ja põgenikud läksid sisse. Viilandsaagis oli mingisugune, mis on need lennukid, kellel mootorid ei ole, glaiderid, nende tehas või purilennukite baas ja inimesed olid enam-vähem sellega seotud. 8 maja anti eestlastele. Ja meil oli nagu oma väike laager, koor, spordiklubi, igasugused käsitööringid, teater. Viilandsaagis oli tore elada. Aga siis tuli skriinimine.
Screenimine oli, kui ameeriklased vaatasid kõik mehed üle ja kui sa olid Saksa sõjaväes olnud, siis sina ei kuulunud enam UNRWA hoole alla. See sinu eest pidi vastutama Saksa riik. Ja mõned olid nii, et olid ülekuulamised, kahjuks väga palju olid, keegi näitas näpuga, et see ja see ja see ja siis visati laagritest välja. Pandi lihtsalt veoauto peale, viidi kõige lähemasse suure linna ja pandi tänavalle ja siis hoolid seise. Meie arhiivis on väga palju fotosi sellest. Aga Vilansaagis vedas, meil oli väga hea laagri juhtpõld. Nemad organiseerisid nii, et 7 maja oli, kus kõik need, kes võisid elada, elasid. Ja üks maja jäi tühjaks ja need 8 pere, keda välja visati, elasid selles majas. Nii, minu isa oli selle ajal sõjavangilaagris tagasi, ta läks ameeriklaste juurde tööle, nii et meie sisse tulek tuli säält, aga me saime kasutada tervet Vilansaagi Eesti ühiskonna, nii et ma olin lasteaias. Minule lapsena, ma mäletan, päike alati paistis, taevas oli alati sinine ja alati oli väga tore ja ma olin alati väga hästi riides, sest mu ema õmles. Ja kui tulid Ameerikast abipakid, ma kunagi ei pannud selga nii nagu see tuli. See arutati lahti, lõigati ümber, nii et mul oli alati korralik kleid. Ema ütles mõnikord 4 korda päevas, sest ma olin alati porilombis. Aga mina ei mäleta, et mul kunagi oleks olnud külm, mina ei mäleta, et mul kunagi oleks olnud hirm või nelg. Ma olen kindel, et kõik need asjad olid, aga ma ei mäleta ja ma olen kindel, et minu emal oli see palju rohkem. Kui vähe süüa oli, mina sain ennem süüa, ema oli see, kes ei saanud. Nii et Vilansaagis kummalisel ma väga palju inimesi tuli Adelaidi, nii et seal selle 180 inimese hulgas võib-olla 20-30 oli Adelaidis, nii et me käisime oma väikse külaga. Aga lastel, nagu ütles, oli see üks asi. Mu sõbranna, kes on just vanemad, natukene, ütlesid, et eriti kui see oli 16, 17, 18, see oli väga mõnus. Aga just need huviringid ja need tulid sellepärast, et inimestel oli vaja oma päeva täita. Sa said süüa, sul oli kuskil elada, mõned head, mõned mitte nii head. Aga midagi oli tegevus vaja ja sellega tuli kõik see haruldane käsitöö, see nahttöö, hõbe ehete tegemine, kõik see kirjandus, mis seal tuli. Inimestel oli aega ja võimalust, nii et ma tean, et see võis olla kole aeg, aga minule see laagriaeg oli hea. Aga sõit laevaga Austraalias oli veel parem, aga see tuleb kõik. Ja ma tahan lisada, et minu ema umbes kõik õppisid õmblema. Minu ema enne ei oskanud midagi õmbeta, aga seal ta õppis. Õmbes mulle ilusa mantli ühest sõjaväe tekist. Ilus niisugune krae oli ja kõiki väga uhke. Aga ma tahan öelda seda, et meie kool, Augsburgi Eesti kool, oli väga kõrge tasemega kool. Meil olid matemaatikud, meil olid keemikud, meil olid füüsikud, kõik õpetajad olid parimad ei saanud tahta. Kooli juhataja oli professionaalne, kooli juhataja härra Koljo. Seal olid kõik olid professionaalsed inimesed, õpetajad või mitte või teadlased või mis iganes. Väga kõrge tasemega kool oli meil. Aga ma tahaks lihtsalt vahel ütelda, et meil vedas. Aga mõned laagrid olid väga-väga viletsad, eriti need, mis olid segalaagrid, kus oli vähe eestlasi ja nende elu lugu, kui te kuulaksite seda täna, oleks väga palju teistmoodi kui see, mida meie siin räägime. Ja muidugi Ennu raamatutest võib lugeda ka, et ma tahtsingi öelda, et see, noh, mis me oleme siin oma vahel ka rääkinud ja üks asi ka, mis mind väga sügavalt liigutas, oli see, et kuulete, jah? Et need noored poisid, kes olid Saksa sõjaväes olnud 18-19 aastased, et nende elu oli mitmes mõttes traagiline, et me oleme ikka kuulnud mingeid Eestis lugusid, et kes pääses kuhugile kellegi teise armeesse seal vangivalvuriks või mingiks kuhugile liitlaste juurde, aga minu jaoks oli see üllatav ja Maie
mis rääkis ka need üksikud mehed, üksikud, kellel ei olnud perekonnaliikmeid, oli palju niisugust enesehävitajaliku käitumist, enesetappe ja kõik ja nii edasi ja nii edasi. Et sellel teekonnal oli väga-väga, nii nagu me näidendist ka kuulsime neid lugudest, et seal olid inimestel mürgikapslid kaasas ja kõik nii edasi ja nii edasi. Et ütlen veel nii palju, et kui ma olin laps, siis minu ema viidi noore tüdrukuna Venemaale gulaagi. Ja ma kuulsin alati, kui kõik sugulased said kokku nagu mingeid lugusid mingitest headest inimestest. Võib-olla seal laagris oli üks hea inimene ja sellest iga kord seda meenutati, et üks vangivalvur või keegi. Nii et mingil hetkel mul tekis selline tunne, et no seal ei olnud ju väga hirmus, aga need paar head inimest aitasidki ellu jääda, see sümpaatia, empaatia. Nüüd on ka tore meenutada, aga me peame tõesti mõtlema sellele, et kõik te teate, kes on selle läbi elanud, et see oli ka väga kurb ja traagiline mitmes mõttes, aga laps on muidugi laps ja vanemad püüavad anda kõige paremat. Ja Ennuga, nüüd ma jõuan jälle sinna Ennu juurde tagasi, et kogu traagilisusele vaatamata ja palju inimesi kadus ja suri ja pommitati ja mida kõike juhtus tee peal. Et siis, kui me jõuame, et ma tahaks seda ka, et kuidas, kui te olete juba seal, noh, vanemad on natuke juba alad alla saanud, et mulle väga nagu imponeeris see lugu, see kõik kokkuhoiust ja kuidas söödi ja mida tehti ja kuidas, et see on ka nagu üks ime, aga ma enne seda, kui me tee valmistagi juba ette, siis enne ka lühidalt, et see esimene lugu, see raamatus, mis sa tahtsid meile kindlasti rääkida, et kuidas üks inimene jõuab läbi raskuste ikkagi tippu, et see elutahe ja selline eestlase sitkus ja jonn ka aitab. Ja see Eesti Vabariigist kaasa saadud, ma arvan ka, see arituse tahe, mis eestlaste ikkagi on alati. Jah, ma katsun hästi lühidalt rääkida, aga see oli ka nende selle raamatusarja, ütleme, üks ajendides. Ja juhtus see 2010. aastal Vancouveris, kui me olime olümpiamängudel ja külastasime ühe eestlase mõisa või talu või mis. Ja see oli Jaku Kembi talu. Ja tema lugu. Ja see sai, kui me seda kuulasime ja suu oli meil lahti, kui me lõpuks selle suu kinni panime, siis me leidsime, et nüüd me ei saa teisiti, kui me peame selle asja kirja panema. Arvestades, et meil on väga vähe aega, ma hästi lühidalt käin selle loo üle ja vaat see oli see, mis me ütlesime, mille järel me ütlesime, et see eestlase elujõud on ikka tohutu. Üks näide, lihtsalt üks lause siia juurde. Austraalias oli niisugune mees nagu Ilo Kull Sydneys ja tema oli ka edukas ettevõtja. Sai jalad alla, ostis maad, jagas selle tükkideks, ehitas peale, müüs maha ja nii edasi. Ja ma küsisin siis Ilo käest, et kas sul alati läks hästi? Ilo ütles, et ei läinud alati hästi. Aga kui mul hästi ei läinud, siis ma ei töötanud 8 tundi päevas, vaid mõnda aega 12 tundi. Siis hakkas jälle minema ja siis ma töötasin jälle 8 tundi. Et noh, juhu lihtne vastus. Aga see sama Jaku Kembi, kes saatuse tahtel, elas tegelikult Pärnus minust 100 meetri kaugusel, kus ma praegu elan Pärnus. Ja ta oli kalur, ta oli edukas kalur, tema oli muide esimesi või esimene väidetavalt, kes võttis Eestis kasutusele, tema ei toonud neid sisse, aga Eestis kasutusele kakua mõrra. Ja vahetult enne siis venelaste uut tulekut ta tõi siis niimoodi merest lõhet, et vankriga sõideti merre ja toodi siis vankriga lõhet. Kui mina olin laps, siis ma teadsin, et lõhet söövad ainult Rockefellerid ja needki ainult pühapäevid. Lõhet me ei näinud, eks ole. No nüüd näeme lõhet ka, olgu siis Norra lõhet või mis. Aga ta oli nii tubli ja edukas kalur seal samas Pärnu raekülas. Aga siis, kui ajad läksid niimoodi hulluks, siis tal oli selge, et tuleb minna. Siis pakiti kakuami, kui ma jäksi 30 inimest, 8 inimest oli veel teise paadiga sabas ja mindi. No rahvas, meri oli tormine, rahvas oksendas ennast täis muidugi, ka kolm naist, igal ühel mitu last süles. Aga Jaku Kembi oli nii kaval, et tal oli kaasas kaanetatud tünn, kus olid riided sees. Ja kui nad said Rootsi lõpuks, siis ta võttis riided välja, seal olid rahvariided lastel. Pandi rahvariided selga,
oksest ei olnud enam midagi, ühesõnaga kõik oli okei ja nad suutsid astuda maale puhastena. Rootsis läks asi niimoodi edasi, et õige pea leidis ta võimaluse üürida kalapüügi vett ühe saare lähedal. Püüdis seal kala, võrku ka vaja, eks ole. Tal oli kaasas mingit nöörid, ise punus siis selle võrgu. Läks hästi, järgmisel aastal pakkus naabersaare peremees ka, et äkki sa tahad minu vett ka. Siis ta sai juba kahe saare juures kala püüda. Ühesõnaga juba jalad hakkasid alla tulema. See oli aeg, kui Rootsi andis välja sõjaväelasi, Balti sõjaväelasi. Kui ma eksin, neid oli mingi 140 kanti, nende seast ka mõned eestlased. Kõigil oli teada. Nüüd võtame üks lause lihtsalt selle põgenemise kohta. Miks see põgenemine oli nii, ütleme siis nii massiline, nii paaniline, mida iganes? Esimene küüditamine, mis oli nii meeletult julm. Teada oli, et midagi paremat tulemas ei ole ja see oli see, miks see põgenejate arv oli niivõrd suur. Seda kõik ajaloolased väidavad praegu. Okei. Ja ühesõnaga Rootsi, mis oli üsna tuu alamriks sel ajal ja kipus välja andma. Ma olen näinud ja mul on isegi koopia kodus sellest Rootsi kuninga nimel saadetud kirjast, et teil on kodus nüüd kõik väga hästi ja olge kenad ja minge koju tagasi. Ja siis see sama Kembi ja tema sõbrad, Mirk ja kes seal olid veel, pärnakad põhiliselt, siis ostsid vana miinitraaleri. Ehitasid selle ümber ja viisid sellega 145 eestlast. Mina olen üks. Olen püsti kohe. Halifaksi. Nii et nii kui ma eksin, sa paranda mind kohe. Ma räägin üldiselt, et selle faktimälu võibolla ei ole kõige tähtsam. Või minu kõige tugevam küll. Sinna. Ja seal lendasid mehed laiali, see laev jäi kai äärde. Laeva jäid hoidma Jaku Kembi naine ja kaks last. Tütred Marje ja Kärt. Ja see peremees läks siis, või Jaku läks siis kala püüdma. Aga mis sa seal tõstad laeva ümber kai juures edasi tagasi, siis vahepeal see Siina saati läks lähedasse poodi. Võttis sealt laenuks jahu, suhkrut, mida veel vaja, jahu ja suhkrut ja või margariini. Ja laevakam püüsis, siis küpsetas saiu ja saatis tüdrukud, need samad kaks, üks oli vist 6-8, võin natukene eksida, aga lapsed nad olid, tänava nurgale müüm. Ja kui Jaku Kembi tagasi tuli, siis oli naisel rohkem raha kui tal. Aga vaja oli kala püüda ja teada oli, et teisel pool mandrit on kalapüügi võimalused paremad, on lõhe võimalused nii edasi. Punkt 2. Venelastest saada nii kaugele kui võimalik. Ja siis nad rändasid üle selle mandri Vancouverisse, lootusega seal kala püüda. Aga seal tehti neil hästi kähku selgeks, kala püüavad siin ainult kohalikult. Teie võõrad ei püüasid mingit kala. Peale teil kõigepealt on vaja kodakondsus saada ja 5 aasta pärast võite ajale tunnistada kala püüdmisest. No mis siis teha? Jaku Kembi tema sõbrad siis ehitasid väikse maja, teise väikse maja, kolmanda. Lõpuks tulemus oli see, et ta ehitas Vancouveri esimesi kõrghooneid, ütleme nii, 23 korrust. Ja ta ehitas neid kõrghooneid veel, Viking oli vist viimane, kui ma ei eksi. Ma olen neid näinud, Tallinn House on vist selle esimese maja peal veel silt kaeb. Et vaat nii kõva mees on. Ja kuidas töötati ennast üles täiesti võõras kohas, täiesti võõra töö peal. Et see on fantastika, ma ütlesin. Siis ma lähen kahjuks. See oli väga huvitav, mis sa rääkisid. See aeg lihtsalt jookseb meie eest lippab ära. Et see oli väga liigutav, kui ma rääkisin Ülle ja Maiega, et ma võtan nagu natuke kokku ajatõttu. Et kui jõuti juba siis sinna nendesse kohtadesse, Ameerikasse, Austraalisse kindlasti ja Rootsi, kuhu siis keegi jõudis, et see vanemate, see kuidas see nagu see kokku hoid kõik nagu söögiga ja kuidas tehti tööd ja siis muidugi see kogu aeg see seltsielu ja eesmärk oli oma lastele hariduse andmine nii, et kui mina aastal 2000 käisin Kanadas,
siis ma pean teile ütlema , mis minu üks kõige võimsam kogemus oli . minu meelest kõik Kanadas , kõik eestlased olid vähemalt doktori väitekirjaga . ja selline mulje jäi , sest kellega ma tuttavaks sain , kõik olid doktoreid või magistreid . No aga mul jäi selline tunne , vaata , neid oli nii palju ja kui sul nii paljud eestlased räägivad sellest , siis see on ka haruldane . nii et teile see võis olla argipäev , aga mitte meile . nii et , aga nüüd me oleme kõik mehed . ja siis , mis mind veel liigutas , oli see , et kui lastele üriti anda või see kõrgharidus , siis vanemad , et kõik need , nad ja inimesed on ju väga haritud , enamus , et ja pidid musta tööd tegema , ükskõik kui tehastes , et siis hakati veel ennast harima . et see hariduse tahe ja nagu , et see on tõesti ka , mis on jätnud väga-väga sügava mulje  ja jälle , kuna Iivi teeb juba nägusid ja näitab kella , siis selle ma võtsin kokku , kuigi Ülle ja Maie rääkisid sellest paremini . aga ma tahaksin veel küsida , et sest te olete kogu aeg olnud väga-väga aktiivsed ja Maie on töötanud arhiivis ja sina oled , ma ei tea kõik , mida te teete kõik , aga noh , sa võid ise siis öelda . aga üks oli vabadusvõitlus , mis sa rääkisid  ja nüüd ma ütlen , mul on Ameerikas kaks väga head tuttavat ja üks töötas ka presidendi Carteri juures ja siis mees oli Kanadas sündinud soomlased , mõlemad olid professorid ja nad ütlesid , et Ernst Jaakson , aga nad ütlesid Mr. Jackson kõndis Valge Maja ees nii kaua , kuni Eesti sai vabaks . nii et see vabadusvõitlus ja sul oli Ülle üks väga tore lugu , kuidas sa seda vabadusvõitlust siis pidasid . See lugu oli see , kuidas sa esinesid , et kogukonna nimel , aga sa olid tegelikult üksinda . no jaa , minu valimisringkonnas , eks ole , meil on need senatorid valitud osariikidest ja valimisrajoonid ja need kongresmehed . Nendel olid ikka need town meetings , kokkusaamised . ja kui mina nendega rääkisin , ma rääkisin nii nagu ma esindaksin tervet Eesti community't ja nad alati võtsid mind kuulda , et nad teadsid , et hääli tuleb , ei tea , palju tal taga on , eks ole . ja kui me kirjutasime kirju , ma ikka ütlesin , mitte ainult Ülle Edemaa , aga Ameerika või Eesti member of Estonian community või siis rahvuskomitee , kus ma kuulusin . Nendel oli tunne , et noh , et siit tuleb hääli . nii et nad kuulasid . ja veel korraks Maiele ma annan ka sõna , et see Maie on Austraalias ja on pühendanud ennast arhiivitööle ja täna ta rääkis sellest , et nende juures arhiivis on presidendi , meie praeguse presidendi vanaisa arhiiv . jah , ja kahjuks , kui president külas käis , meil ei tulnud meelde talle seda näidata , aga ta nüüd teab , et see on  jah , meie arhiivis on väga põnevad asjad ja kui keegi on Sydneys , palun tulge külla , kuigi me oleme ainult kolmapäeviti lahti , aga ma teen igal päeval lahti , kui keegi on huvitatud . nii et kokkuvõttes suur tänu kõigile ja mida ma tahan öelda , tõesti minu elus ja ma ei tea , kuidas teil on , minu arvates see praegune sügis ja see meenutamine ja see , et ma ise tunnen väga suurt rõõmu , et meie kodueestlased ja need , kes on pagulases olnud , et me oleme siin üks ja me näitame empaatiat ja näitame armastust . ja kui ma saaksin paluda ühte asja , sest me eestlased tülitseme ka . et nüüd , kui te , saan paluda , et te vaataksite oma naabri juurde ja ütleksite tere tulemast mu ellu ja panete käe südame peale . nii et suur-suur tänu ja suur tänu Iivile ja see ja ma olen imetlenud ka Iivi vanust ja ma võin nagu samastuda ühe asjaga , sest mina lapsena ka kasvasin üles , nii et kuulasime Ameerika häält ja ema ütles , kes oli Gulagi kogemusega , jumal tänatud , et nad pääsesid ära , neid oleks kõik ära tapetud , nii et noh  et see selline empaatia , lastetuba ja kodune kasvatus ja oma rahva hoidmine ja armastus , et see on kõige tähtsam , nii et hoiame kokku , meid on lõhestatud küll ,
sellepärast et neid lõhestajaid oli ka, me teame ju, KGB hakkas ka kohe tegutsema. Aga see vana teema on selle pistame siit praegu. Kohe kui teema tuleb, siis tuleb kohe minema, lüüa, et mine ära, tagame saata. Nii et suur-suur tänu ja ilusat koju jõudmist, kes läheb veel kuhugile sinna maale, kus ta on kodus ja loodan, et me jätkame ja lugege kõik neid suurepäraseid raamatuid ja Ennu, kes küsige, midagi saab osta ikka. Ja minu raamatud on ka seal tõrjutud mälestused nii eesti kui ingliskeeles, kes soovib, siis ma olen autogrammi. Natuke räägin Estost ka Torontos, millise mulje see mulle jättis siis 2000. Nii, aga need kallis rahvas, kas see töötab ei tööta? Töötab nii. Tõesti, õhtu on veel pikk. Meid ees ootab isegi veiniklaasid ja söögi. Aga enne seda me peame jõudma veel vaadata ära, et meil on väga suur söö veel ülelees, kuna meil leidus raamat. Aga enne... veini enne. Ei, siis läheb asja käest. Aga ma tahtsin öelda, et suur tänu paneeli vedajale, Ingi Pajule, kes on väga tunnud. Mul on hea meel teile tutvustada. Raamatut, mis Ülemaailma Eesti Kesknõukogu andis välja Eesti riigi kingituseks Eesti riigi 100 aasta juubeli puhul. Ülemaailma Eesti Kesknõukogu oli loodud New Yorkis 1954. aastal ja nende eesmärk oli vabadusvõitlus Eestile. Tänapäeval on see eesmärk natuke muutunud. On eestluse säilitamine, eesti keele säilitamine, eesti kultuuri, eesti traditsioonide säilitamine. Meil on 12 liikmesmaad ja siin on raamat, mis annab kokkuvõtliku ülevaate iga liikmesmaa tegevusest nii sõnas kui pildis. Ja tegelikult on ajaloolise kultuurilise tähtsusega raamat ja siin on palju informatsiooni nende liikmesmaade kohta ja mul on hea meel teile tutvustada seda raamatut, mis on ka nüüd müügil, saab olema müügil Apollo poodides.